D acu ken-yuɣen, teɣli-d fell-awen rrehba. D Rabeḥ Ugemmaṭ yid-wen, d aselway n tseqqamut n taddart, d aselway, le président du comité d'organisation, tameɣra-agi uyefki. Aseggas-agi, Lmulud, la septième édition, xedmen-tt ifellaḥen, ferḥen aṭas, aṭas. Amek i d-tuɣal? Tuɣal-d asmi teḥbes en 2018, umbeɛd nemderrad. Ila lkuruna, ila lḥirak, umbeɛd aṭṭan-nni, aseggas-agi nerra-tt, nger tiɣri, tiɣri ifellaḥen n leǧnadi merra. Nnan-d aql-aɣ dagi, mačči di Timizar kan, nnan-d akk aql-aɣ da. Anda s-nerra yiwet tejmaɛt, yiwen wergaz meqqren, yiwen wergaz i d-yefkan i wudem n tfellaḥt, wagi, en particulier Imalusen. Setta tezrigin, mana d netta i tt-ixeddmen d netta. D netta i yessawḍen. Nexdem tameɣra-agi, anda i d-newwi aṭas n wid yettinvestin deg ufermaj. Grâce i tmeɣra-agi, walan un développement, rnan-d, rnan-d ifellaḥen ad s-développin, ara xedmen. Donc ass-agi nerra-yas tajmilt, un grand d ifellaḥen i tt-ixedmen. S yisem-iw, encore ɛawed, ɛawed. S yisem-iw, s yisem ifellaḥen akk n At Jennad. Ad d-iniɣ merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah, l'hommage-agi n Ḥmiṭuc, ad d-yawi lxir, ad d-yawi lehna i ifellaḥen. Tajmilt i Ḥmiṭuc i lehna Rebbi. Ad wen-nefk rendez-vous, ma yebɣa Rebbi. Puisque ifellaḥen ad iqabel ad yuɣal c'est un festival de 3 jours. Merḥba yes-wen. Ferḥeɣ aṭas, aṭas mi d-ruḥem ar taddart-agi Imalusen. Ncallah d lweɛda tamerbuḥt, tin i d-iwwin tigmat gar-aneɣ, tin i yesseḥlan imuḍan. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ṣaḥit. Nekkni d l'association culturelle Ameqyas i d-yusan seg Iflisen, Iflisen n lebḥer, si Teqsebt. Donc, nusa-d ar dagini ar taddart Imalusen, la septième édition n tmeɣra n uyefki, s leɛraḍa n Lmartini, la fromagerie Le Martini, ɣef uqerruy-nsen Fayza Ayt Ɛmer, ad sen-nini yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. U yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa daɣen i taddart-agini, parce que atan nettwali d lḥaǧa lɛali i xedmen. Ncallah kul aseggas ad d-nettuɣal. Tedda-d même la troupe-nni-nwen. Tedda-d même la troupe-nni-nneɣ, di-sen xedmen tacewwiq ɣef lḥaǧ, l'hommage. Xedmen tacewwiq d l'hommage ɣef lḥaǧ Ḥmiṭuc, ad t-yerḥem Rebbi. Ad ig Rebbi d tameɣra n lehna.